Iya, mertua gue yang cewek tuh senang masak. Kayak sarapan nih, jam 7 tuh udah ready. Apaan nih? Ya makanan full. Biasanya apa kalau sarapan? Kue basah, nasi goreng. Kayak di hotel itu banyak makanannya. Makan. Kayak di hotel. Enggak. Bisa Jadi gue omelet, ada egg station. Asoy banget deh. Di rumah lu. ada kayak gitu. Jadi ntar misalnya gue mau telurnya gimana, digituin dulu, dimasakin. Emang hoki banget ya, terlalu hoki deh mas. Jagoan masaknya. Tapi udah misalnya nih pagi nih telur balado, ikan goreng, sayur. Pagi itu? Pagi udah ready. Siang beda lagi menunya. Siang masih sama yang itu juga gitu. Kadang malam udah jajan aja atau apa gitu. Pagi tuh udah ready masakan. Telur balado pagi-pagi. Telur balado, makanya kadang jam 5 batuk kita di kamar. 5 sore udah Seret ya. Baru pulang syuting film jam 3. Syuting jam 3 pulang. Jam 5 Balado nih. Itu dari blendernya udah Besok. nyerem. Dari blender udah Pati goreng apalagi. blender juga udah gumprang. Udah suara iya.